Хөрмәтле агай менән мин таныш, сөнки беренчедән мин бәләкәй сактан Башкорт академия драма театрына йөрергә яратам. Һәм шулай ук анда Самрау студияһына йөреп, анда шулай ук спектакльләрдә катнашканым бар. Ә икенчедән ул минең классташымның атаһы. Мин Хөрмәт агайды бик мөгъҗизәле кеше дип уйлыйм. Миңа охшар дип уйлыйм. Хөрмәт агай, һаумыгыз, кәефегез нисек? Аллага Аллага шөкер. Һеҙҙең быға тиклем портретығыҙҙы төшөргәндәр бар инеме? Юк, тәүге тапкыр. Ә ниндәй һорауҙан ҡурҡаһығыҙ? Коркмайым шикелле. Бер һорауҙан да ҡурҡмайһығыҙ? Юк. Мин уның театрын күп тапҡыр йөрөгәнем бар класс менән. Миңа ул театр бик ныҡ оҡшай. Мин күп һораулар әҙерләнем һәм әҙермен уларҙы һорарға. Һаумыһығыҙ, егеттәр, ҡыҙҙар. Һаумыһығыҙ. Кәйефтәр нисек? Яҡшы. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Һаумыһығыҙ, хөрмәт агай. Минең исемем Гөлнәзирә. Бик шатмын. Башта һеҙҙе тапшырыуҙың ҡағиҙәләре менән таныштырып үтәйем. Беҙ һеҙҙе төшөрәбеҙ һәм һорауҙар бирәбеҙ, ә һеҙҙән яуап көтәбеҙ. Аҙаҡта һеҙ беҙ төшөргән портреттарҙың береһен һайлап ала алаһығыҙ. Яҡшы. Шулай итеп, нисек килеп еттегеҙ? Аллаға шөкөр. Үҙегеҙ ни хәлдәһегеҙ? Яҡшы ғына. Һаумыгыҙ, хөрмәтле агай, минең исемем Вадим. Минең һорауым бар. Һеҙҙең сәхнәгә керер алдынан берендәй ритуалығыҙ бармы? Һәр үҙен хөрмәт иткән артист сәхнәгә сығыр алдынан үҙенең телмәрен тергеҙеү өсөн күнегеүҙәр эшләй, тиҙәйткестәр менән ҡулланыла. Шуға күрә һәр бер артистың үҙенең бәләкәй генә әлбиттә сере бар. Һаумыһығыҙ, хөрмәт агай. Минең исемем Хәлиҙә. Ниндәй ролдә үҙегеҙҙең визит карточкаһы дип әйтә алаһығыҙ? Бик төплө һорау булды был. Улай әйтергә булалар инде. Сөнки үҙең өсөн ҡәҙерле булып та ул ниндәйҙер йәмәғәтселек тарафынан, бигерәк тә сәнғәт белгестәре, тәнҡитселәр тарафынан баһа алынмаһа, үҙең өсөн генә эстән һин аны атай алаһың. Ләкин минең ижади биографияла ундай ролдәр байтаҡ ҡына. Мына шуларҙың береһе Сыңғыҙ хандың һуңғы төйәге Нурлан Абдыҡадыровтың әҫәрендә Сыңғыҙ хан ролен башҡарған. Ул нимәһе менән үҙенсәлекле? Ул бөгөнгө артист уйнай 800 йыл элек йәшәгән труппалағы артисты. Ул үҙенең сиратында Сыңғыҙ ханды уйнай. Йәғни театр эсендәге театр килеп сыға. Бына ул бик көстө энергияны талап иткән ролдәрҙең береһе һәм ул шулай уҡ төрлө фестивалдәрҙә еңеү яуланы. Шулай уҡ Кенкизиҙың «Кәкүк ояһы» исемле спектакле. Был да бик тә үҙенсәлекле әҫәр булды һәм шулай уҡ Туғанлыҡ фестивалендә, төрлө фестивалдәрҙә беҙ унан ҡатнашып, хатта театрыбыҙ тарихында беренсе тапҡыр алтын битлеккә дәғүә иткәйнек. Һеҙ уйнаған ролдәрегеҙ һеҙгә төшөгөҙгә керәме? Ой, Гөлнәзирә, һин ҡайҙан беләһең? Шулай Яуап бир әле, һин бит актриса түгел, һин ҡайҙан беләһең? Сөнки мин шулай уҡ берҙе сәхнәлә Башҡорт академия драма театрында уйнап ҡарағайным һәм икенсетен ул минең төшөмә керҙе. Үҙең татымайынса, уны тойоп булмай. Шуға күрә мин аптырап ҡалдым, мин хатта был һорауҙы биргәс, мен ҡайҙан белә икән дип. Сөнки ысынлап та һәр бер актерға инә үҙенең уйнаған ролдәре, бигерәк тә уйналып ваҡытында шаулап, гөрләп барып, бөгөн инде репертуарҙан төшөп ҡалған, ләкин һинең хыялыңда, күңел түрендә йөрөткән ролдәр, сөнки һин уға көс түккәнһең, үҙеңдең ҡаныңды өҫтәгәнһең. Шуға күрә ул бик ҡәҙерле. Ләкин Гөлнәзирә, мин икенсе нәмә әйтергә теләйем. Шул төшкә инә тигән һорауға күберәк һин сәхнәлә һүҙеңде онотҡанһың тип инә. Йәиһә киреһенсә һин бүлмәңдә, грим бүлмәһендә ултыраһың, спектакль башланған, һин һуңлап ҡалғанһың. Йәиһә һин үҙеңдең кейгән кейемеңде тапмайһың, аяҡ кейемен тапмайһың. Бына шундай, йәғни ҡурҡынысыраҡ төштәр инә. Сөнки был беҙҙең ролдәрҙе башҡарғандан тыш театрҙың эске тәртибе бар. Һин театрға килеп тә, сәхнә артында ултырып та, үҙеңдең сәхнәгә сыға торған мәлеңдә һуңлап ҡуймайым тигән уй йәшәй. Шуға күрә бына шул ҡурҡыуың һинең
ижади ниндейдер яқты түрлі краскаларда төшті көргенге қарағанда хәуфле төштер көбірек ине. Рәхмәт Рауңа. Үҙегеҙгә рәхмәт. Хамығыз, минең исемем Эльвина, һәм минең һеҙгә шундай һорау. Нисек улайһығыҙ? Сәхнә һеҙ яратҡан һымаҡ яратамы икән? Сынап та без артисттар театрды, сәхнәне үҙебеҙҙең бер өлөшөбөҙ, уны тирән итеп ҡарайбыҙ. Сөнки күңелеңде биреп, тулыһынса бөтә энергияңды, ваҡытыңды сарыф итеп эшләмәһәң, сәхнә һиңә хилафлыҡта килтереү мөмкин. Ягъни мин быны булдырам, был тәү ҡарамаҡҡа еңел генә роль кеүек күренә, һин уға бик әллә ни үҙеңдең күңелеңдән көс түкмәйһең дә, шул бәләкәй генә ролеңды, йәиһә бәләкәй генә текстыңды ла сәхнәлә тейешле кимәлдә әйтеп еткермәүең, ролеңде асып һалалмауың ихтимал. Шуға күрә сәхнә бына бындай әйберҙәрҙе, илке һалҡылыҡты ғәфү итмәй. Шуға күрә йә һин бөтә булмышың менән театрҙаһың, йә икенсе профессияны һайларға кәрәк. Сәхнәлә һине яратырға тейеш, һин дә уға үҙеңдең ихласлығыңды, мөнәсәбәтеңде белдергәндә генә бына дөйөм эш уңышлы сығыуы ихтимал. Һеҙ сәхнәгә сығыр алдынан тулҡынланаһығыҙмы? Тулҡынланам. Һәр артист тулҡынлана. Әгәр ҙә һин, бына әйткәнемсә, быны мин булдырам, ниндәйҙер илке һалҡылыҡ менән сыҡһаң, сәхнә артында тулҡынланмаһаң, һин сәхнәлә тулҡынлана башлайһың. Репертуарҙа әйтәйек 10-15 спектаклең булыу ихтимал, ул ҙур гына монологтар, ҙур гына тексты хәтерҙә һаҡлауҙы ҡуша. Ләкин спектакль алдынан һин барыбер партнерың менән йәиһә үҙ алдыңа булһа ла хәтереңдән уйнайһың, нескәлектәрен, ниндәйҙер ауыр монологтарҙы хәтергә төшөрәһең. Шуға күрә бында әлбиттә яуаплылыҡ тулыһынса актерҙың үҙенең өҫтөндә. Хөрмәтле ағай, һеҙ үҙегеҙҙең дебютығыҙҙы иҫләйһегеҙме? Иҫләйем. Ул бит тәүге мөхәббәт кеүек, ҡустым. Ул һеҙ профессионал сәхнәләге, академ театр сәхнәһендәге роль хаҡында әйтәһегеҙҙер инде, Вадим. Шулай бит. Өфө сәнғәт институтында уҡып йөрөгән осорҙа Лик Валеевич, Валеев, ул Башҡорт академ театрының баш режиссеры булып та эшләне, башҡа сәхнәләрҙә лә бик әүҙем ҡуйған уҡытыусы, шулай уҡ сәнғәт академияһында уҡытҡайны. Шул Лик Валеевич 4-нсе курста уҡығанда Асхат Мирзаһитовтың «Утлы өйөрмә» исемле әҫәрен ҡуйырға булыуы тураһында әйтте һәм шунда Айтуған ролен, Айтуған Байтирәков дигән ролде бирәсәген әйтте. Ул төп роль әйткәндәй, мин әле 4-нсе курста гына уҡып йөрөйөм. Шуға күрә әле ҡулыма диплом да алмағанмын. Шундай мәлдә академ театрға саҡырыуы, ул нисектер космосҡа осорға, мине космонавт итеп тәғәйенләгән кеүек хыялға, ягъни бик тә яуаплы ваҡиға итеп быны ҡабул иттем. Һәм текст ятлау әллә ни ҡыйын булмаһа ла, ул роль тыуҙырыу ул бигерәк тә яуаплы. Тағы ла яуаплылыраҡ. Әргәндә СССР-ҙың, Башҡортостандың халыҡ артисттары, күренекле легендалар менән бергә тороп, бер сәхнәлә эшләү бик тә психологик яҡтан баҫа, һине текстыңды оноторға мәжбүр итә. Бына шунда инде характерҙы ла үҙеңдә ниндәйҙер башҡа көстәр сарыф итеүҙе талап итә. Шуға күрә дөйөм репетицияларҙан тыш Лик Валеевич алып ҡалып, шәхсән үҙем менән генә шөғөлләнде. Шуға күрә мин Лик Валеевичкә бик тә рәхмәтлемен. Ул миңә ҡанат ҡуйҙы, миңә ышаныс бирҙе. Мин әлбиттә ул ролде диплом алғанға тиклем уйнаманым, ләкин академ театрындағы тәүге ролем тип әйтә алам. Бала сағыҙҙы һағынаһығыҙмы? Һағынам. Беҙ 8 балабыҙ, ата-әсәйем менән 10 быҙ. Онан тыш атайымдың бер туған һеңлеһе беҙҙең менән йәшәне, Тайба апай.
Biz 11 kişi, buna bedel bölmeli ana 5-6 kişi bit. Buna 11 kişi күдәлне килтерәгез бәләкәй генә йорт. Ул вакытта унда телевизорда күрәтмәен, радио гына. Бuna үзенчәлеге шунда без күбрәк китап укыйнык. Әкият. Яшь үтә барган һайын күбрәк әлбиттә идеаллаштырып үзеңнең бала сагын. Ниндидер авырлыктар булган, ниндидер күңел төшенгелектәре булгандар онытылып, шу студияларга күп бер караган ниндәй сагыу краскалар, сагыу бидәктәр, сагыу буяулар, бuna күрәгез бит. Бuna шуның кебек бала сак бuna ошондай төстәрдә, күңелдәрдә кала. Шуңа күрә минең бала сагымда шундай күмәк гаиләлә яшәһәк тә, тату яшәнек. Атайым минең күренекле район, күрше райондар тирәһендә данлыклы Газали батыр, көрәшче дип йөртәләр. Инде шуңа күрә вагын ала түгел инде. Һәр кемгә үзенең бала сагы кадерле. Бүгенгеләй хәтердә атай менән бергә мал көтүләр, утынга барулар һәм йорт кура эшләре бүгенгеләй хәтердә. Һәрбер актерга инә үзенең уйнаган рольдәре күбрәк һин сәхнәлә үзеңне онытканһың дип. Грим бүлмәһендә ултыраһың, спектакль башланган, һин һуңлап калганһың. Яисә һин үзеңнең кигән киемеңне тапмайһың. Үзең татымайынса, аны тоеп булмашыга күрә мин аптырап калдым, мин хәтта бул һорауды биргәс. Сәйгез һеҙҙе иркәләтә торғайнымы? Һәр халыктың, һәр ырыуҙың үҙенә генә хас ниндәйҙер сифаттары бар дип мин уйлайым. Һәм бездә хис тойғоно бик белдереп бармайҙар инде. Мына без хәҙер хәлдәр нисек килеп ҡосаҡлап алабыҙ бер-беребеҙгә ғаиләлә шулай бит инде хәҙер. Минең атайым 9-нчы йылғы ине. Хәҙер уға мына 10 февралдә 110 йәш тулған булыр ине. Biraz sabırrak xuluqtar ине. Самалап қына, керек сағында ғына, шаштырмай ғына, иркәләү бар ине. Мин әсәйемнең ҡулын йылылығын әллә тоям, ул бигерәк тә йоҡларға ятып, йорғанға төрөнөп кенә ятһаң килеп, баштан, арттан һөйөп кенә мине йоҡлай тип уйлаған, йоҡаралаш кына, хатта ул ҙурайғас та. Әсәй тигәндән мин аның ял иткәнлеген, йоҡлап ятҡанлығын бер ваҡытта ла күрмәнем. Өйҙә, беләгеҙме, ҡыҙҙар, егеттәр, ниндәй сихри мәл барлыҡҡа килә ине. Кискән һин йоҡларға ятаһың, әсәй усаҡ алдында йәйәһә аш бешерә, йәйәһә утын әҙерләй. Хөрмәтулла ағай, минең исемем Эльвир. Һеҙ күберәк әсәйегеҙҙеме, атайығыҙҙымы яратаһығыҙ? Ул дөрөҫ була микән ундай һорау. Әсәйем тәрбиә эштәренә, минең уҡыу, өлгәшеүемә иғтибар итә ине. Атай был йәһәттән иғтибар итмәй ине. Ул бына тегене эшлә, буны эшлә дип өйрәтмәй ине. Кәртә ҡорала, ягъни ират белә торган эште әйҙәле улым шуны эшләйек дип алып китә. Үҙе эшләй, мин бәләкәй генә булһам да, уның эргәһендә ҡарап торам. Һәм ул бына уның тәрбиәһе шул булды, ул эшкә өйрәтте. Ҡайһы ваҡытта әсәйем миңә итмәйенсә мәктәпкә дәрескә инеп ултыра ине. Иң артҡы партаға инелә, башҡа әсәйҙәр улай килгәнлеген хәтерләмәйем. Әсәй миңә дәрескә итмәйенсә килеп, иң артҡы партала ултыра. Әлбиттә, әсәйем килгәс уҡытыусы Хөрмәтулла Баҫал итеп мине баҫтырып һорай. Бына шундай ул миңә көтөлмәгән шок эшләй торғайны. Ягъни дәресеңде әҙерләмәһәң, миңә оят булһа булһын, ләкин һин бына шундай яуаплылыҡты ла тойорға тейешһең тип килеп ултырғандыр инде күрәһең. Танауым еҫ белгәнгә тиклем ғөмүмән мин яҡшы ғына уҡыным. Артабан инде егеттәрҙә бит инде башҡа шөғөлдәр, ат менән йөрөү, ат өйрәтеү, балыҡҡа йөрөү, һунарға йөрөү, шул ниндәйҙер башҡа шөғөлдәр
мауыктыра башлагас, без дәресләребезне бераз калдыра башлайбыз. Шуңа күрә атай да, әсәй дә әлбиттә якындар, газизләр. Әйе? Хөрмәтле агай, һез атта йөргә ярдәм итәсегез. Һез һаванда да катнашырга ярата торган ат сабышында. Ат сабышында бик теләйем, ләкин мин сапманым. Аттарны бездә әйтәләр инде ат өйрәтү дип. Ат өйрәтү демәк икән беләңме? Беләм. Нимә ул? Атты Әзерләргә кирәк. Ат ярату дип атала ул. Ул ягъни атты саптырып, уны кәрәкле генә миктарда һоло биреп, кәрәкле миктарда гына һау исереп, уны әзерләйләр. Һәм аттың исе тартылып, ул шундай һау һөлеге кебек матур булып китә. Йылкылдап тора, ул күкрәктәре киңәеп, алгы тояктары инде камыштай шундай төз булып, матур булып тора. Күз алгы матурга әйләнә инде. Мин сапмайым, чөнки минең кәүдәм зур. Мин 6 класстан, 5 класстан ук кәүдәм зурая башланы һәм 7 класста ук мин ошо бүгенге кәүдәгә ия инем. Бу атка авырлык килтерә. Атта гадәттә бәләкәйрәк кәүдәле малайларны саптыралар инде. Без ат әзерләү, ат ярату, ат өйрәтү. Безнең авылыбызда шул 120-гә якын баш йылкы бар иде. Шуңа күрә минең агаем да шунда эшләне, үзем дә әйткәндәй 9 класстан ук шунда ат өйрәтеп, кымыз эшләп, шул ат араһында яшәнеп, һәрбер аттың үзенең холкы бар, фигыле бар. Ат тураһында бик күп бала кустым. Әйе. Һеҙҙең иң яраткан уйынсығығыҙ бар инеме? Бүгенге көн магазиндан һатып алынган уйынсыктар әлбиттә бик булманы. Без беләгезме, нимә менән уйнай торгайны? Мин пластилиндар бар иде, шул пластилиндардан төрле һандар эшләйнем. Һәм ул ат булһынмы, шунда трактормы эшләйм, һәм шуны тәҙрә төбенә куйһаң, ул катау, чөнки тотһаң битне ул байтак ирип кенә китә. Унан тыш без һарыктың буындарынан билек икән, менә шунда һөйәктәре менән уйнай торгайнык. Ул да ул танкта булып китә, ул тракторда булып китә. Унан ишбилегә шул 5-6 яшьтәр вакытында атайым малсылыкта эшләп бик зур уңыштар күрһәткәс, уны Мәскәүгә Сыйызгамы, Кремльгә кайдалыр сакырдылар. Һәм ул алып кайтты барабан. Шулай уны үрелтән шундай бер уйынсык алып кайткан. Уйнаны ниндәй төстә икәнен тиклем хәтерләйм. Иң тәүге магазиндан һатып алынган, Мәскәүдән һатып алынган уйынсыгым булгайны. Әсәйгеҙҙе йыш илаттығыҙмы? Нисек итеп илатты алам икән улай? Кайгырттығыҙмы? Улай илаттым дип әйтә алмайым. Шуңа күрә миңә күрһәтмәгән әлбиттә күҙ йәштәре булгандыр. Буна шуларҙың береһе атайым үлеп калгас, 12 яшем тулгас, мин армияга алып китергә булдылар. Армияга китәйем дип үҙем бардым военкоматка. Әсәйем әйтә, һуң һинең бит үҙеңдән кесе 2 ҡустың килә, һин ғаиләне бағыусы, һин кормилец, һин китмәҫкә тейешең. Мин әйтәм, әсәй, мин армияға бармаһам, нисек инде? Әйтәм, һылыу ҡыҙҙар бит миңә ҡарамаҫ. Әле бит армияға бармау ул мәсхәрәнең дә мәсхәрәһе ине. Бөгөн генә бит инде донъялар үҙгәреп, төрлө сәбәптәр табып армияға бармай ҡалалар. Ә беҙҙең ваҡытта, Сәүит ваҡытында, яғни минең тулы хоҡуғым бар ине бармаҫҡа. Ләкин мин барып, һөйләшеп, әсәйем инде ярай, теләгәсең бар тием. Бәлки бына шунда мин уны борсоғанмындыр, сөнки ысынлап та бөгөн уйлап ҡараһаң, уҡырға ла төшмәгән ҡустым бар ине. Береһе әле 2 класста ғына уҡыған. Мин уларҙы ҡалдырып, әрмегә китеп бардым. Һеҙ үҙегеҙ ниндәй атай? Демократик атаймын дип уйлайымдыр. Мына әйткәнемсә, беҙҙең атасайҙар бираз ҡырыҫыраҡ булһа, беҙ инде ҡатын менән балаларға талапты ҡуйһаҡ та, барыбер улар менән дуҫ булырға, улар менән уртаҡ тел табып эш итергә тырышабыҙ. Әңгәмәләшеү, булған мәсьәләләрҙе уртаға һалып, ниндәйҙер уртаҡ тел табыуға. Бына һеҙ улдарығыҙға шулай уҡ
атайығыд һеҙгә ҡараған ҡараш менән ҡарай торғайнығыҙмы? Уларҙы тыйғанығыҙ бармы? Тормош булғас төрлеһе булғандыр инде. Булайын инде, әлбиттә. Бигерәктән был йәһәттән ҡатын атайығыҙ белһә, атайығыҙ белеп ҡуймаһын дигән һымағыраҡ әйтәйин инде. Мин аны ишетеп ҡалам. Йәғни һөйләшеү, йәғни башҡасараҡ булыр. Ниндәйҙер теге мәктәптәге шаярыуҙар, шуҡлыҡтар, алған билдәләре түбәнерәк булған осорҙа инде. Был инде бәләкәй саҡта, әлбиттә. Бөгөн инде ике улым да ғаиләләре бар. Кесеһе инде 10 класста уҡып йөрөй. Шуға күрә улар балиҡ булып, үҙ аҡылдарын туплаган егеттәр булып бөттөләр, Аллаға шөкөр. Ейәнсәрҙәрегеҙҙе яратаһығыҙмы? Әлбиттә, сөнки мин үҙемдең ҡыҙым булһа ине дип уйлағайным, ләкин Хоҙай шулай 3 малай бирҙе. Хөрмәтле ағай, һеҙҙең улдарығыҙ һеҙҙең авторитет менән ҡулланғаны бар тип уйлайһығыҙмы? Әйтә алмайым улай ҡулланғандарын. Ләкин әйткәндәре бар, бына ниҙәр йомош менән теге йәки был ойошмаға барғанда, бәй һин Хөрмәтулланың улымын әйтеп, йәғни документҡа ҡарап, йәиһә отчествоһынан белеп әйтеүҙәре, йәғни уларға теге йәки был мәсьәләне хәл иткәндә ыңғай ярҙам итеүҙәре, әлбиттә, ҡулланыу тип әйтеп була микән? Әйтә алмайым. Бына һеҙҙең ғүмерегеҙҙә төп ролде уйнаған кеше кем ул? Әсәйҙер тип уйлайым. Ауыр мәлдәрҙә нисектер әсәй менән араларҙың алыҫ булыуына ҡарамаҫтан ниндәйҙер рухи бәйлектең барлығын һиҙә инем. Һәм был бигерәк тә әсәй намаҙға баҫып, уның уҡыған өгөт-нәсихәттәре, уның уҡыған аяттары һәм миңә бағышланған доғаларының көсөн мин һиҙәм кеүек ине. Һәм мин хатта үҙем дә аңлап етмәгәнмен, әсәй был донъянан киткәс кенә беҙҙең аралағы булған бәйләнештең шул тиклем ныҡ булғанлығына мин аны аңлап етмәгәнмендер хатта. Шул әсәй был донъянан киткәс кенә мин шуны аңланым. Өйҙә, беләһегеҙме, ҡыҙҙар, егеттәр, сихри мәл барлыҡҡа килә ине. Кискән һин йоҡларға ятаһың, әсәй усаҡ алдында йәиһә аш бешерә, йәиһә утын әҙерләй. Юрғанға төрөнөп кенә ятһаң, килеп баштан, арттан һөйөп кенә. Мин әсәйемдең ҡулын, йылылығын әллә тоям. Тәүге мөхәббәтегеҙ иҫләйһегеҙ? Иҫләйем. Әлбиттә, барыһы ла йәшлектә. Мин бала саҡтан уҡ ауылда берәй еңгәй төшһә, минең дә ҡатыным шундай матур булһа ине тип уйлайым. Әле мин уҡырға ла төшмәгәнмен. Артабан инде үҫә килә, ауылға йәш уҡытыусылар килә ине. Хатта үҙебеҙҙе уҡытҡан, йәғни улар беҙ күргән түгел, улар күктән төшкән кеүек. Улар һин күрмәй йөрөгәндә, улар килеп төштөләр һәм уҡыта башлайҙар ауылда. Һәм ниңәлер ауылдағы егеттәр үҙебеҙҙең ауылдағы ҡыҙҙарға ҡарамай, киреһенсә шуларға күберәк иғтибар итәләр ине. Һәм мин уйлай торғайным бала саҡта, баҡһаң, кәләште ауылдан алмайҙар икән, мотлаҡ ситтән алырға тейешең икән дигән уйҙа йәшәгәйнем. Һеҙҙең ҡатынығыҙ һеҙҙе үҙенә нисек ҡаратып алды һуң? Бик әйбәт һорау. Дөйөм ятаҡта йәшәгән күрше бүлмәләге ҡыҙҙың тыуған көнө ине, ул тыуған көнөнә саҡырҙы. Һәм шул уйын барышында бер ҡыҙ бик үк башҡортса белмәһә лә, тырышып башҡортса һөйләшә инде. Мин һорай ҡалдым инде, һеҙ театраль факультетта уҡыйһығыҙмы тип, ул әйтә, юҡ. Мин әйтәм, ниңә улай тырышып башҡортса һөйләшергә тырышаһың, ҡайҙан һың тип танышып киттең. Баҡһаң, Салауат ҡалаһынан икән, ҡаланан булғас, башҡорт ҡыҙы булһа ла, телде бик яҡшы белмәй икән.
Һәм ул кийгән күлдәге бүгенгеләй хәтеремдә кара күлдәккә ак борсаклы күлдәк кийгән инде. Шунда биле өҙөлмәле инде шундай. Әйе. Һеҙҙең ҡатынығыҙ инде сәскәләр арта. Ҡиммәтле сәскәләр алһаң, уны әйтә, ул ваҡытлы бит. Бына ул оҙаҡта тормай тип, шуға күрә үҙебеҙҙең баҡсала үҫкән, гладиолусмы шунда ниҙәлер, үҙебеҙҙең хәләл көсөбөҙҙә үҫкән сәскәгә күберәк иғтибар бирә. Ашағанда һеҙ һайланағыҙмы, йәки нимә бирер шуны ашайығыҙ? Әйтеүемсә, беҙ күмәк ғаиләлә үҫкәс, улай һайланыу мөмкинселеге бик булманы. Шуға күрә әле лә шул холҡом, Аллаға шөкөр, бар. Ҡатынымды нимә әҙерләгәненә риза булып, үҙемдә төшөрөүгә бик оҫтамын әйткәндәй. Ул былау булһынмы, башҡа ризыҡ булһынмы, мөмкинселек булһа. Ләкин бик үк ҡыҙғанысҡа ҡаршы улай шөғөлләнергә тура килмәй. Һәм бик үк йыш шөғөлләнергә лә кәрәкмәйҙер. Сөнки ир-аттың вазифаһы киреһенсә өйгә тупларға, ҡатын-ҡыҙҙың эше өйҙәге усаҡты һүндермәй, уны яндырыу. Хөрмәтле ағай, һеҙ был донъяға ҡыуанағыҙ. Һин мине йыр йырлатырға итәһең. Ҡыуанам. Нисек РНТ менән танышып киткәнегеҙҙе һөйләп ебәрегеҙ әле. Ул ваҡытта Ринат әле аяҡҡа ғына баҫып килгән ижадсы ине. Уның ижадында үҙемсә инде ярҙам булһын тигән булдым инде. Һәм миңә ҡалһа бик тә хуп килеп сыҡты, шулаймы? Берәйендәй музыкаль инструменттарда уйнай беләһегеҙме? Әйе. Ҡурайҙа уйнай беләм. Профессионал кимәлдә уйнамай инем, әлбиттә. Уны беҙҙең мәктәптә уҡығанда 10 класста Сәйфулла ағай, Ишмулла ағайҙың бер туған ҡустыһы, ул килеп беҙҙең мәктәптә түңәрәк асып ебәрҙе. Ҡурай түңәрәге, ғәләмәт инде. Бик теләп йөрөгәйнек. Бер нисә көй өйрәнеп, ҙур сәхнәләрҙә, ҙур сәхнә тигәйем инде, Аҡъярҙың район үҙәгенең мәҙәниәт йортона барып уйнауыбыҙ хәтерҙә әле лә һаҡлана. Хөрмәт ағай, һеҙ үҙегеҙҙе ниндәй әкиәт геройына оҡшатаһығыҙ? Әкиәттәрҙе генә түгел, ғөмүмән, теге яки был әҫәрҙе уҡығанда төп геройҙы үҙең тип хис итә башлайһың. Ул Урал батырмы, йәиһә Аҡъял батыр әкиәте булһынмы. Шуның кеүек, миңә ҡалһа, мин үҙемде 70 метр оҙонлоҡтағы һаҡалы булған ниндәйҙер теге бабай роле кеүек хәтерләйемдер. Сөнки бик тә тылсымлы бабай, йәғни уның бөтә булған хыялдары тормошҡа аша кеүек. Миңә ҡалһа, бына шул шикелле. Бына һеҙ ғүмерҙә ниндәй геройҙарҙың һүҙҙәрен ҡабатларға яратаһығыҙ? Былай яратам микән? Мин үҙемдең яратҡан һүҙем бар. Бәхетле бул. Тормоштағы төрлө осраҡтарға ла тура килә. Геройҙарҙыҡы тип уйламайым. Һеҙгә юҡ һүҙен әйтергә еңелме? Юҡ. Ысынлап та тормошта юҡ һүҙен әйтә белергә кәрәк, ләкин был ниндәйҙер ауырлыҡтар тыуҙыра. Сөнки кеше күңелен уйнайһың, мөрәжәғәт иткән кешенең йәиһә ниндәйҙер ситуацияны ҡай ваҡытта уйлап та ҡуяһың. Ниңә баш тартманым икән, ниңә юҡ тип әйтмәнем икән тип. Йәғни был тормошта бәлки әйтә белергә лә кәрәктер, ысынлап та. Һеҙҙең иң яратҡан спорт төрө бармы? Мин телевизорҙан көнө-төнө ҡарайым «Бои без правил». Бында нимәһе менән мине олоҡтора, унда шулай уҡ эмоциялар. Минең дә атайым «Бои без правил» ҡарай. Шулаймы? Ана бит беҙҙең уртаҡлыҡта булды. Һеҙҙең кем яратҡан яҙыусығыҙ? Беҙ бер өйҙә йәшәнек Мостай ағай Кәрим менән. Эшкә киткән ваҡытта Мостай ағай өй тирәләй йөрөй, һәм эштән ҡайтҡан ваҡытта ла шулай уҡ һауа алыштырырға сыҡҡан ташта йөрөй, һәм театр хаҡында һорашып, бик тә белеп, сөнки бөтә яҙған пьесалары беҙҙең театрыбыҙҙа ҡуйылды. Шуға күрә уның
язган сәсмә әсәрләре шул одан баласак булганмы, өстаган булганмы, без баласактан укып белгәнгә күрә һәм касандыр вакыт үтү менән Мустайгай менән күрше булырбыз, уның язган әсәрләрен уйнармын дигән уй әлбиттә башыма ла килмәде. Иң тәүге китабымды миңа 7 класста укыганда без авылда, совхозда харык кыркканда шунда йөн ташы инек, я токка сыгып янган игенде болгату булганмы, шундай эшләрдә әүдем эшләгән укучыларга 1 сентябрь көндә Мустайгайдың китабын бүләк иттеләр. Ул ай тотылган төндә булып сыкты. Ядып торып куелган, совхоз эшендә актив эшләгән, сөн дип язылган. Уйлайм, Мустай Кәрим бик билдәле язучы. Мин буны укырга тиешмен. Һәм шул ай тотылган төндә, ул шул 6-7 класстар самаһы булгандыр инде. Укып сыктым. Аңламайым. Ул бердән русча язылган. Тагы ла укып карайым. Ягъни бик төбенә төшеп аңлай алмадым, әлбиттә. Ул китабым әле лә үземдә бар. Унан тыш Мустай Кәримнең башка үзенең автографы менән бүләк иткән китаплары ла бар. Ләкин менә иң тәүгеһе, әлбиттә, шул үземнең каникул вакытында эшләп алган 1 сентябрь көндә бүләк иткән һәм Мустайга үзе менән танышканга тиклем ай тотылган төндә русса укуым кадерле. Эштә арыгандан яки күңелһезлектән йоклап киткәнегез бармы? Улай хәтерләмәйем. Ләкин ниндидер стрессовый хәл булганда кешенең бит хаклау агзалары ла бар. Мин дөрес әйтәм, йокы бына шул хәлдән арындыра. Ул да булһа, бынан байтак елдар элек, 15 еллар элек Хайбулла районына кайттым һәм котус буран сыкты. Мөмкин тиклем килдек тә юлда һәм кире борылып авылга кайттык. Мөмкинчелек булды нисектер эшкә шалтыратып әйтергә. Мин ул көндә спектакль түгел, репетицияне һәм шул хәл ителгәч тә үзем аптыраным, йоклап киткәнмен. Бына искә төшердең. Атайығыз менән әсәйегеҙгә бүгенге көндә ниндәй һүҙҙәр әйтер инегеҙ? Рәхмәт һүҙ әйтер инем. Унан әйтер инем, булай тип, һеҙҙең теләгән хыялдарығыҙ тормошҡа ашты. Сөнки атайым, улым, һин кадровый офицер бул дип әйтә ине. Әсәйем уҡытыусы бул дип әйтә ине. Бөгөн мин офицерды ла уйнайым сәхнәлә, уҡытыусыны ла, профессорды ла уйнайым, ягъни уларҙың теләктәре тормошҡа ашты. Ауылда берәй еңгәй төшһә, минең дә ҡатыным шундай матур булһа ине дип. Һәм ниңәлер ауылдағы егеттәр үҙебеҙҙең ауылдағы ҡыҙҙарға ҡарамай, киреһенсә шуларға күберәк иғтибар итәләр ине. Баҡһаң, кәләште ауылдан алмайҙар икән. Мотлаҡ ситтән алырға тейешең икән дигән уйҙа йәшәгәйнем. Хөрмәт ағай, һеҙҙең уйлауығыҙса бәхет ниндәй төҫтә? Йәйғыр төҫөндә микән? Шулайҙыр тип уйлайым. Йәйғырҙа һәммәһе лә бар, һәр төҫ. Һеҙ селфи төшөргә яратаһығыҙмы? Һорайһың. Атай, әйҙәгеҙ төшәйек. Әйҙәгеҙ. Кем? Минең айпадым бар ине. Кем төшөрә? Мин бит һеҙҙе ҡаплап торам да ул. Йылмайҙы. Һин үҙең матур төшөрә. Шуны да әйтеп тотағын берәй, сөнки минең үҙем яртылаш. Аҙаҡтан ғына белеп ҡалдым, ул шул ырынты менән таныш булған икән.
һәм уныһына ла мен бик куанамын. Хөрмәтле агайды, нисек күрдем, шулай төшәргә маташтым. Шул. Үҙе һәйбәт, күп белә, күпте күргән. Һөйләшеү буйынса мин Хөрмәт ағайды бик асыҡлы, күңелле, яҡшы кеше итеп күрҙем. Мин үҙемдең портретымда Хөрмәт ағайды бик асыҡ, күңелле итеп төшөрҙөм. Үҙемдең һүрәтемдә уны уйсан кеше кеүек итеп төшөрҙөм һәм бик яғымлы кеше тип уйлайым. Һәр береһендә ниндәйҙер сифаттар бар, әлбиттә, һәммәһендә лә. Мин үземдең портретымда уны талапсан, аҡыллы һәм бөтә уңыштарға ирешкән кеше итеп төшөрҙөм. Эльвирҙың эшендә минең атайымдың һыҙаттары бар һымаҡ. Хөрмәт ағай, һеҙҙең килеүегеҙгә бик ҙур рәхмәт. Һеҙҙең минең портретымды һайлап алғанығыҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Һиңә ижади уңыштар. Һеҙ шул тиклем ҡыҙыҡ, хатта уйламаған һорауҙар бирҙегеҙ. Бөгөнгөһөн генә түгел, үткән ата-олатайҙар, бала саҡ хаҡында минең өсөн бик тә ҡыҙыҡ һәм фәһемле булды. Сөнки беҙ йәшәй-йәшәй күңелде ниҙәр юшҡын баҫа башлай. Ләкин һеҙ бөгөн минең сикәмә һуҡҡыллап, үҙеңдең тамырҙарыңды онотма. Һин ниндәй малай инең, ҡайҙан сыҡтың һәм үҙеңдең булмышыңды онотма тигән кеүек иҫкә төшөрҙөгөҙ. Рәхмәт һеҙгә, ижади уңыштар. Һеҙгә рәхмәт. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Ҡыуанам был донъяға, нимәнән миңә ҡурҡырға. Алдымда бөтә донъя, йүгерәм уны тоторға. Хөрмәтулла Ғәзәли улы менән мин күптән инде һөйләшергә теләгәйнем. Һәм әңгәмә барышында мин уның талапсан, асыҡ һәм күңелле кеше икәнен белдем. Тәсвирләп, төпсөнөп дигәндәй һорарҙар дип һуйламағайным. Ләкин бик ҡыҙыҡлы булды, сөнки һорауҙар өҫтән-мөҫтән генә түгел, бөгөнгө эшләгән эштәр, бөгөнгө көн хаҡында ғына түгел, күберәк бала саҡ, ата-әсәйҙәр хаҡында булғас, нисектер ул яҡҡа ҡайтып килгән кеүек, күңелем менән шул яҡта әле генә булған кеүек, ата-әсә менән осрашҡан кеүек тойғолар ҡалдырҙы.